Kia ora. Kāti, ka tomo mai koe ki roto ki wēnei whare, ngā whare o te Pāremata. E wātea ana koe ki te kōrero i te reo Māori ki te Komiti Whiriwhiri Take Māori. Nā, he aha i pērā ai? Ā, he nui, he whakahirahira ki a mātou e mahi ana i konei. Ā, ko tēnei mea ko te manaaki i te hunga e whakaeke mai ana. Nā, ko tētehi wāhanga o taua manaaki rara, ā, ko te waiho mā te hunga whakaeke e whakatau, ā, ko tēhea reo hei kōrero māna. Nā, me ko te reo Pākehā tērā, ka pai. Me ko te reo Māori kē tērā, ā, ko te painga atu. Ā, tuarua iho, ā, mai anō i te pakū o te waka tuatahi ki te oneone o Aotearoa-nui nei, ā, i noho mai ko te reo Māori hei reo whakapuaki, hei reo whakakākahu ki te kupu, i ngā wawata, i ngā hiahia, ngā kare ā-roto, ngā whakaaro o te tangata, ā, kia mārama ai ki wētehi kē. Nā, kāore e rerekē i wēnei rangi nei, he pērā tonu rā. Arā, ko te reo Māori tērā e whakaahua ana i ngā kokoru o te hinengaro, i ngā kokonga o te ngākau, ā, kia mahuki ai ki wētehi kē. Nō reira, nau piki mai, kōrerohia tō tātou reo, ā, kia ora.